Dobri dzéň. Ňepočal ešće? Нє, нє. Скоро. Хто бави нєшка? А як, ну, якешик остоїчево. Остоїчево? Но, увидзиме. Гей. Ево, навияче уходза. Пришли бавяче, же ше, а ти, та ми будземе бавиц за госцох, даме по, колко дамо? Ево и леґенда стигла. Колко, по 100 евра? Само да будзе утакмица. Да. Добро, важи. Ше було коцуре и будзе. О, ево. Ево и голман. Кед нємаю голмана, Стариґа преславени голман. Цо, нє пришли? Осмеро пришли. Ага. Треба им голман и ешće двоме, та будзе Живкович бавиц, Скубан и Хромиш. Добре. И други Хромиш, лїве крило. Ево ґа. Школски. И Ципе, то шицко из Краше приходза. Шицко. Вирни навияч, а ватрени, гей. Отприлики же так. Гей, гей, добре, оздавецка победзиме. Гей. Я дал єдну, а кельо ми ти врацаш? Громаду. Добре. И то ти ту. Гайде, Махи, дай гол, айде. Нема везе, говорим за конкретан случај, ово је проблем мало шири. Нема, ово је у ауту, то треба носиц ти. Ајде. Нема да им научи што треба, несеш ни ти. Ајде, Секула, ајде напред, Секула. Ту је Лазо, ту је Лазо. Ту, Секула, ту, Секула, нє летећи, Секула. Ево, иде нова, иде нова лопта, иде. Ajmo, ajmo dati gol, ajmo, crveni! A nemoj sudijku! Ajmo, ajmo, ajmo! Ne diraj ga! Nemojte ih povrediti. Ajmo, Laki! Baci leđa! Ne daj, ne daj, Turo, penal, ništa, znači. Joj, jebote, onaj ko te nije naučio. Bravo, bravo, Inja! Nisam ja, ne znam ja. Ja ne ja. Ajmo, Crveni, ajmo dati gol, ajmo! Sam! Bravo, Paju! Paja da gol. Nisu došli svi navijači još. Mate, sam, Mate, ajmo, ajmo. Ajmo, Mate. Трени, Копки! Будзеш им сликовац. Немојте тако рано, други, трећи. Па ће напустити ови. Полако. Нема ни кише. Публика долази тек. Я ту шедзим, та будзем. Добре. Аймо, аймо! Дајте и белима да дају гол. Пустите. Браво, Лацки! Аймо, аймо! Славе седмего нє бавя. Ей. Za poluvreme dosta! Publika na metere. Чао, добре? Чешки навияч. Дола утакмица, край. Край утакмица. Кед вифолираю, да им даме вецей як три, штири прилики. Почало добре, нє? Ма супер, ма би им дали два надзи вецей. Але, ево, зато я... Нємаю замену, гей? Нємаю замену и ми ту навияме да цо менєй даю голи, да длужей патриме. Свака им час. Да длужей ше появили. Ше припатраме. Добре. Гей. Йой, йой, як то повредно мою. Нема, нема право, идуце првенство, одма прво коло. Немoj, dvojka, тако я. Тако и Не прича з тобом. Не прича з тобом. Baraviću, nemoj tako jako, e! Marko, ovo mora biti gol Boga, jebe. Šuti pored gola! Biraj kraj! Biraj kraj! Biraj kraj! Ajde, Sledeća godina je njegova. Tako? Vrati je, jebo je, Bogi. Evo, evo ćemo slikamo ako nam tamo. Što je Kristina, što je Kristina malo? E, šta ti kažeš za ovo, a? Е, помогни су, тамо би ишло колко мајмуна. Ајде. Ајде, брате, брате. Јели га, вони сте на два гола и биће 3:0. Боди нє знача нїкому. А уж кед достали пейц, та вец попадали да нє достане у 10. 10, ей? Сад идемо на пиво и клопа и тако то. Ето, ето. Бачи, Михалє, вам стадион найближей, гей, прейґ драги. Зато сом и правел ту хижу. Гей, були сце навияц? А бул сом. А яка то утакмица лєм єдно полувреме? Видзел ши и сам же вони пришли осемцме. То мало. А єден ше повредзел, та по, цо я знам, там закону тим спортским мушели претаргнуц. Судия претаргнул, а нє досц иґрачох. Нєт хто бави ше. Довидзеня. Гей, гей. А добре. Добре. Було дакеди и лєпше. И иншак. И иншак, док я бавел. Ой, ой. Палє, маме и сладоледарня. Сладоледара по Коцуре, гей? Дакеди бедри ходзел. Дакеди бедри ходзел. Гей, а видзице як то тераз? Ай, йо, а ґурал тот кочик. Гей, а за вайцо зме бегали, гей? Гей, гей. Гей? За єдно вайцо єдна куґла. Та кед ши вайца украдну. Є. То и ви кедишик бавели, нє? О, я ци можем и указац на краю краєва зоз ким я шицко бавел. Ага. Здраве. Бавели сце ту у Коцуре, чи сце бавели дагдзе индзей? У седмей войней обласци сом бавел. Ага. У Сараєву сом бул стационар, алє Виславски Сила зоз Дюрдьова, вон ме упознал зоз дядьом, як ше вола? А Керестурец то. Силвестер Ґача. Да. Знаме, но, знаме, та, як да повем, вон ме упознал зоз Ґачом, а я вецка там, цо я знам, раз сом, нє знам цо то було, та сом пошол на 22. децембар, иґралище, а вони там бавели. Добри дзень, сушед. Е, добри дзень. Добре ши? Добре сом, барз добре, дзекуєм. Шестренїца? Е, Цилика. А гей, видзел сом ю, Божа ше. Вецей раз ходзи тади. Гей, гей. А, добре. Добре. Та гварим, там сом вецка упознал, да ци повем по правди, ти нє вериш, я ци можем указац слику. Верим вам, знаце же вам верим. Марко Валок бул най. И наш репрезентативац и зоз Партизану, гей, алє бул на дошколованю, бо я бул штварта ґенерация после войни реґрут. Ей, алє дзе сце ище бавели, поведзце ми так на кратко. Дзе сце ище бавели? У Сараєву сце бавели, гей? О, по цалей Босни. Гей, гей. Од Бања Луки по Мостар. Ага. Од Бања Луки по Мостар, Зеница, Фалетић, Мали сце кариєру свою, гей? О, добре. Гварим ци, я можем ци указац слику кед сцеш. Добре. Яка же то слика? Патри тераз. Тераз ци укажем тото шицко, шицко. Шеднїце, Шеднїце, да. Шицки иґраче, перша, друга лиґа и репрезентативци. Добре. То та екипа дзе ви бавели, гей? То та екипа, то у Мостару сликоване. Гей? То у Мостару сликоване. Та хто на слики, гварице? Марко Валок. И я, ото як, єден то Андрочец, то Шикич, то Феркович, то Чордаш, то Виславски, а то, чекай, як, то Сударевич и то вони двоме зоз Грбавици. Ма, гварим ци, Апостолски Михайло бул командант. Ага. Тей, но, Седмей войней обласци. У цалей войней обласци зме обишли Босну, так же Босну сом познал добре. Я, мали зме свой автобус. А ви були голман? Гей. Гей? Да, да. Но, цо лє да видзим дакус одближей тоту слику. Да я видзим то так одближей. О. Познаш га ко ти? Нє, нє, ша, то нє було вчера. А нє. Значи, ви були голман. Говнар. Голман. Знам. Голман. Значи, ви ту голман були, гей? Точно. Голман. Добре. А гварице же сце бавели и рукомет кедишик, гей? А ту у Коцуре. Гей? И то длуго роки, гей. Були сце голман, лєбо? Газену, нє. Я бул десна полутка. Бавяч. Бавяч. Як ше волала теди екипа, нє знаце? Док зме нє пошли до Реки, бо зме були прваци бачкей зони. Гей. Дом бавели зме зоз Кулу, зоз Кляїчевом, зоз Зомбором, зоз Аду, зоз Бачку Тополу, Кикинда, Зренянин, Качарево при Панчева, там. Та зме були прваци, та зме пошли до Горватскей, Барон нас водел. Ево, знаш, то я бул худобни. Та сом нє барз мал, алє гад дахто мал. Гей, а добре. Та, тото. Були то красни часи. Я би подписал и тераз, да так. Знова. Знова, гей, алє нє мож, брацику. Прешли роки и пришли, ма. А добре, Льоха, були сце шлїд спортски за собу. Добре, я описани уж у Руским слове. Гей. И може буц и видзел. Читал сом и видзел сом, гей. И Най ше зна. За ватругасцу нє сцем приповедац, там сом вельо бул. Гей. Там сом бул сиґурно 50 роки командир. Добре. Шицко добре. Да сце живи и здрави. Оу. Чувайце ше. О тим би ше дало приповедац. У хторим сце року тераз? 93. 93. 31. рок сом родзени. Най сце живи и здрави. А най. Чувайце ше кельо можеце. Валя, Дюлуш умар. Гей, сушед. Сушед умар. Абрагамски умар, баш нєшка сом видзел. Гей, гей. Гей. А живот чече. Тачно. А тераз